Ya Habibi ya Muhammad. Alhamdulillah ta'ala wa hadirin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi jami'il sahabat karamullah wa jami'il anbiya wal mursalin jami'il malaika muqarrabin jami'il fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin wal sadiqin wal muhaqqiqin wal alimin jami'il awliya kama syarikul awliya wa gharibina وخصوصا اللهم نشهد قبيلا بالدرجة ونشهدنا عقوبة للصديق ونشهدنا عمر بن الخطاب وإلى سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا فاطمة الزهراء وإلى سيدنا الحسن والحسين وإلى سيدنا علي سيدنا علي وإلى الحسن البصري والسيد السادة والإمام زبير البغدادي وإلى الإمام سفيان الثوري وإلى الإمام أبو حنيفة وإلى الإمام علي بن أنس وإلى الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى الإمام أحمد بن حنبل وإلى الإمام الحسن الأشعري وإلى منصور الماتريدي وإلى الإمام فخر الرازي وإلى الإمام السدوسي وإلى حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء الشيخ الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخليفة والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله الأربعين البدري والشيخ عبد الله البدري والشيخ محمد بن عمر البدري وشيخ زين الدين الشنبوي وشيخ علي بن عبد الله البدري وشيخ محمد شرباني حمدان شرباني وشيخ محمد سلم وشيخ محمد طويل وشيخ محمد البدري وشيخ زكريا البدري وشيخ إسماعيل البدري وشيخ محمد نافس البدري وشيخ عبد الحميد البدري وشيخ عبد الرحمن البدري وشيخ زين العين البدري وشيخ أشكر أنور البدري وشيخ شعراني عارف البدري وشيخ بدر بن البدري وشيخ محمد زيد بن عبد الغني البدري جميع شيخنا معلمين المسلمين والمدرسين الأعلام وبخصوصا إلى الشيخ بكري بن الشيخ محمد الشنقيطي الياتي شيخ الليلة والفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته إلى يوم الدين. أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين والله الظاهرين رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين. رضينا بالله ربا
isi iktikaf kita di dalam masjid dengan sama-sama kita mengaji kandungan kitab Kifayatul Adhiyah wa Minhajul Asfiyah di dalam masalah zuhud dan mempelajari ilmu syaraf. Di antara wasiat yang 9 adalah mempelajari ilmu syaraf. Ilmu syariat atau ilmu syaraf yaitu ilmu 3 yang akan dijelaskan, yaitu ilmu yang mensahkan ibadah, ilmu yang mensahkan akidah, dan ilmu yang memperbaiki hati. Ini ngarannya ilmu syaraf. Jadi ilmu yang fardu ain kita belajar itu 3 ilmunya. Ilmu yang menjadikan sah ibadah kita, karena ilmu fikih. Yang kedua, ilmu yang mensahkan akidah kita, itu ngarannya ilmu tauhid. Yang ketiga, ilmu yang memperbaiki hati. Walaupun ibadahnya bagus, sah, akidahnya bujur, tapi hati rusak. Ada sampurna juga lagi lah. Wa ta'allaman ilman yusahhihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalbi isqala. Dan kata musannif, dan pelajarilah ilmu yang mensahkan ketaatan dan mensahkan akidah, dan ilmu yang membersihkan hati. Maka bersihkanlah olehmu akan hati itu. Penjelasan, yakni wajib atasmu wahai salik nang mengingini sesuatu yang dapat menyampaikannya kepada keridhaan Allah dan Rasulnya, bahwa engkau mempelajari ilmu yang mensahkan ketaatanmu dan ibadahmu berupa wudu, salat, puasa, zakat, haji, dan muamalah sesuai dengan syariat yang suci. Karena beramal tanpa ilmu adalah batal. Makanya disebut al-ilmu imamul amal. Ilmu itu jadi imam dalam seseorang beramal ibadah. Biar banyak ilmunya kadada luput toh bama. Biar sedikit amalnya tapi berilmu, didasari dengan ilmu amalnya tadi. Ini bernilai di sisi Allah. Ujar orang bahari, apa ujar amal mun kada tahu jua. Nah, jadi nang maksud di sini adalah tahu di mapa amal itu supaya sah. Jangan mencari kuantitas, kualitasnya kada dicari. Yang penting tuh kualitas, bukan kuantitas, bukan jumlahnya yang dicari gitu. Tapi yang dicari adalah kualitas amal itu sendiri. Terima kasih. Jadi ini mapa berwudu nang sah nih toh, di mapa sembahyang nang sah nih itu, di mapa puasa nang sah itu, di mapa zakat nang sah itu, di mapa bahaji nang sah itu, di mapa muamalah jual beli nang sah itu. Nah, ini sesuai dengan syariat nang suci.
Karena munnya beramal tanpa ilmu, nah, maka ini sia-sia. Nah, batal ininya. Nah, berkata Ibnu Ruslan radhiyallahu taala anhu wa rahimahullahu taala anhu di dalam kitab Zubad. Ada kitab Zubad. Nah, ujar Syekh Ibnu Ruslan, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Dan setiap orang yang beramal tanpa ilmu, maka amal-amalnya ditolak, tidak diterima. Nah, dan juga wajib atasmu untuk mempelajari ilmu nang mensahkan akidahmu dengan akidah nang sesuai dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi belajar ilmu akidah, belajar ilmu etikad itu nang sesuai juga dengan akidah, dengan etikadnya orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nang dimapa ilmu akidah, ilmu etikad nang sesuai dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, kadang ngalih minan duinya, kadang ngalih. Bilanya mau belajar sifat 20 tuh Ahlus Sunnah wal Jamaah tuh bisa sudah. Kadang ngalih kita orang kampung ini memahaminya. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tuh namanya Imam Asy'ari, Imam Abu Maturidiyah, Imam Abu Mansur Maturidi itu nang apa? Nang diajarkan sidin di dalam ilmu akidah. Nah, di dalam ilmu etikad, ini etikad nang 20 nih. Nang wajib lawan Allah 20, nang mustahil lawan Allah 20, nang satu lawan nang jaiz lawan Allah Ta'ala 1. Nang wajib lawan Nabi Rasul, lawan Rasul tuh 4, nang mustahil 4, nang harus 1. Jadi 9 jumlahnya. Amun lawan Allah Ta'ala tadi 41, 9 lawan 41 ini paling sedikit sudah. Nah, paling minim sudah. Maka ujar sidin 50 akaidul iman tik. Binyak pada ini luput. Lain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pahamlah? Kadang alih kita. Dan ilmu tauhid ini adalah ilmu nang setiap saat, setiap waktu itu diamalkan. Setiap waktu, setiap saat berfungsi. Nah, karena amalnya di hati. Mun amal di luar itu ya gawian ibadah kita ini. Nang kayak tadi baudo, sembahyang, puasa, bajakat, bahaji, bermuamalah, nah, jual beli, nah, berdagang, bercocok tanam, berkebun, macam-macam tuh muamalah zahir ngarannya. Nah, amalannya di luar, di awak. Nah, ranah amalan supaya sah nang awak kita nih beribadah itu sah, wudu sah, sembahyang sah, puasa sah, berzakat sah, berhaji sah, berjual beli sah, berdagang sah, nah, beternak sah, bercocok tanam sah, nang sah nih, nang maulah sah. Ini kajiannya fikih. Ikutan kita mana? Ikutan kita Imam Abu Hanifah, ikutan kita Imam Malik bin Anas, ikutan kita Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, ikutan kita Imam Ahmad bin Hambal. Ini fikihnya. Cuma mayoritas kita orang Indonesia ini mengumpati madhab Imam Syafi'i. Bukan berarti pendapat Imam Malik kada dipegangi, kada diumpati, bisa juga diumpati. Bukan berarti pendapat Imam Abu Hanifah kada diumpati, diumpati juga. Bukan berarti pendapat imamnya Ahmad bin Hambal kada diikuti, kada. Cuma kebanyakan ranah muamalah ibadah kita ini, nah zahir kita ini beribadah mengabdi lawan Allah.
itu adalah empat mazhab Imam Syafi'i. Ini mayoritas, kebanyakan keseharian ibadah kita nang zahir ini ikutannya Imam Syafi'i. Baudo Imam Syafi'i umpatnya, mulai sah baudo, membatalkan wudu, sembahyang, nah mulai rukun sembahyang, syarat sah sembahyang sampai pembatal sembahyang Imam Syafi'i nang diumpati. Makanya kita sembahyang subuh bakunut, ya kah? Ikut Imam Syafi'i. Nah, ada imam nang kada menganjurkan kunut kan kita dah. Maka ketika kita sembahyang berjamaah lawan orang kada bakunut, jangan kunut, biar kada bakunut juga kada apa-apa, karena kita mengikut imam. Al imam mutiun, imam itu diikuti lah. Itu tandanya orang berilmu. Muninya tahu imam tu diikuti, selama imam tu kada menggawi nang membatalkan, umpati ija imam kada bertahiyat awal langsung berdiri, umpati berdiri, jangan umpat duduk. No, ini imam ini aja nampak banget maya aja, kada bertahiyat awal, itu tanda bodohnya kita, jahilnya kita. Lalu seolah tahiyat awal itu wajib, pada mengikut imam nang wajib. Tahiyat awal kada wajib, lalu karena imam berdiri tadi, karena lupa imam lah berdiri sidin, umpati aja berdiri, jangan bertahan berduduk baca tahiyat awal. Indah pak pamustinya aja ya kah, indah pembujurnya modelnya makanya luput kada mau umpati imam. Nah lain imam kada bertahiyat akhir mawam subhanallah, tahiyat akhir wajib nak berdiri lagi sini, berarti tambah ngarannya kada kawa kita menambah rakaat. Lalu kita ingatakan subhanallah. Atau imam kada bakunut, maka aja Imam Syafi'i umpatan taunya bakunut, kenapa kada bakunut? Udah bakunut sorangan aja Allahumma hdina biman hadi wa bina biman. Salah. Kita umpatan saudara kita misalnya ada nang kada bakunut, gua ke Makkah dia bakunut. Nang bisa ke Makkah nih. Imam Haji bau umrah. Ada bakunutnya. Nah, umpati juga kita udah sebab angkat tangan namunnya kada bakunut. Nah itu. Nah, ini perkara syariat. Menyepakara akidah sudah dijelasakan. Perkara akidah ikutan kita adalah Imam Abul Hasan Asy'ari dan Imam Abu Mansur Maturidi. Supaya nang apa? Ujar sidin, supaya engkau bisa terpelihara dari akidah-akidah nang rusak seperti akidah Mu'tazilah, akidah Jabariyah, akidah Mujassimah. Ini supaya selamat ning ini. Ini harus tahu juga ilmu nang ini. Memang nang ininya, nang tahu nang kaya ini fardu kifayah aja. Nang kawa menjelaskan nih akidah Mujassimah kayak ini, akidah Mu'tazilah kayak ini, akidah Jabariyah kayak ini, akidah Qadariyah kayak ini. Ini ada nang tahu ini. Nah, tapi berdasarkan fardu ainnya lawan di kita mengenal akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Supaya akidah kita kada termasuk di golongan akidah orang Mu'tazil, orang Mu'tazilah, orang nang tagalincir. Jangan sampai akidah kita nanti masuk di dalam golongan akidah orang Jabariyah. Tahu kalau Jabariyah, jabar, menjabar, samuaan saraba Tuhan, samuaan saraba Tuhan. Kita ini nang kayak bulu, ujar, nang ditiup angin niup ke atas, angin niup ke bawah, angin niup ke kanan, angin niup ke belakang, angin meniup ke kiri. Nah, kada ada bedaya jadinya hamba tasarahnya aja. Jadi takana hendak sembahyang, takana kada hendak sembahyang, kada sembahyang, takana hendak puasa, takana hendak kada puasa, angin. Nah ini Jabariyah nih. Nah, coba bang
Takana hendak makan, takana kada hendak makan, ada hendak makan. Takana hendak minum, takana hendak kada minum. Coba bang, mun dikahandakinya kada sing makanan kita. Jadi pinando nangaran Jabariyah itu dimapa balapas diri, balapas usaha ikhtiar. Nah, ada kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, nah kita ini terbit dari dua paham, digabung jadi dua paham Jabariyah balapas daya upaya hamba, paham nang kedua paham Qadariyah. Nah, jadi jangan salah nyebutlah, ada ngarannya pahaman i'tikad Qadariyah, ada nangaran tarikat Qadiriyah. Sedikit aja bedanya, Qadariyah, Qadiriyah. Bilanya Qadariyah itu paham i'tikad, bilanya Qadiriyah itu tarikat Qadiri. Tarikat Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, ini jalannya bacaan kajian tasawuf. Nah, bilanya Qadariyah, kajiannya akidah, kajiannya tauhid. Nah, paham Qadariyah ini balapas lawan Tuhan. Ujar orang Qadariyah, Allah tuh maulah kitanya, Allah menciptakan kekuatan lawan di kita, Allah menciptakan akal pikir lawan di kita, Allah menciptakan kehendak keinginan lawan kita, nang memilih itu kita. Terserah kita aja. Anak berhasil ikam jua, anak sangsara ikam jua, anak berpahala ikam jua, anak berdosa ikam jua, anak taat ikam jua, nah anak bermaksiat ikam jua. Nang menentukan ikam, masa depan itu ada di tangan ikam. Tuhan maulah akan aja. Nyak ada lagi beingkut lawan Tuhan, beingkut lawan kemampuan inya. Ngapa-ngapa kemampuan inya tuh bang. Nyawa mau nak sugih, ada behimat ya, ada mau sugih. Nah, ini Qadariyah nih, secara kada langsung tuh Qadariyah pahamannya. Nah, ngapa hendak sukses ya kulir juga. Nah, sampai ke hati nih, pandiran nangka ini jadi orang Qadariyah nih. Orang Ahlus Sunnah wal Jamaah ini gabung, makanya tadi Ahlus Sunnah wal Jamaah itu paham nang keluar dari nanah dan darah. Nanah dan darah ini kedua-duanya najis, keluar di tengahnya banyu nang suci. Pahamannya kayak ini. Orang Ahlus Sunnah wal Jamaah itu menggabungkan pahaman Jabariyah lawan pahaman Qadariyah, dipakai keduanya. Ada orang Qadariyah tadi kada memakai paham Jabariyah, Jabariyah kada memakai paham Qadariyah. Ada orang Ahlus Sunnah wal Jamaah keduanya dipakai, paham Jabariyah dipakai, paham Qadariyah dipakai. Lalu pahamannya di apa? La haula wala quwata illa billah. Kada ada daya dan upaya itu dalam hatinya. Awak tetap ay begawi, awak tetap ay berusaha, tetapi tawakal tetap kepada Allah. Berhasil tidaknya sebuah pekerjaan diserahkan lawan Tuhan. Awak tetap begawi. Mbak ujar sidin yakin aja rezeki itu sudah berbatas, sudah ditetapkan oleh Allah. Nah, behimat ya aku jungkir balik ya tetap aja kayak itu juga. Nah, kenapa kami ini disuruh berusaha? Ujar Nabi, talabul halal wajib. Nah, talabul halal wajib. Menuntut nang halal itu hukumnya wajib. Nah, karena disuruh menuntut, maka di situ ada usaha ikhtiar. Usaha kita ada, pilihan usaha kita pun ada. Allah jadikan lawan di kita usaha dan ikhtiar, tapi kita berkeyakinan usaha dan ikhtiar kita kada memberi bakas. Bahasa Banjarnya itu kada mau jadi. Usaha dan ikhtiar kita ini nah kada menjadikan hasil. Nang menjadikan hasil itu
Allah, ya kah? Berarti Jabariyah pahamannya iya, Qadariyah iya. Yakin hatinya manusia tuh kada ada daya dan upaya, nang kayak bulu tiup angin ke sini, samuaan di dalam kekuasaan tuh Tuhan, samuaan di dalam tuh Tuhan. Lalu kenapa Tuhan menyuruh aku berusaha? Kenapa Tuhan menyuruh aku berikhtiar? Ujar Tuhan, aku maulah surga. Surga itu ada derajatnya, ada tingkatan-tingkatannya. Ada surga ma'wa, ada surga naim, nah, ada surga khuldi, lah, ada surga firdaus. Nangaran surga itu ada tingkatannya, ada derajatnya. Maka derajatnya ini akan diperoleh dengan usaha dan ikhtiar manusia. Masuk surga itu dengan rahmat Allah. Syarat masuk surga iman. Jadi mun kada beriman naon Allah, kada beriman Rasulullah, saapa aja bisa amal, kada bakal masuk surga. Hibak dunia ninya nih sampai ke langit, tumpukan amal ibadah seseorang nih, tapi kada beriman naon Allah, tumpukan kebaikan seseorang nih, dunia sampai ke langit penuh. Dada lagi amal nang saleh orang lain tuh kada ada. Amal sidin aja penuh nih dunia nih sampai ke langit, ampun sidin aja, tapi iman kada ada. Iman dicabut oleh Tuhan, atau iman tuh kada diberikan Tuhan di diri orang itu, ya tuh kada masuk surga. Jadi masuk surga kita ini bukan karena amal ibadah kita, masuk surga ini karena rahmat Allah, kasih sayang Allah. Syarat kasih sayang Tuhan kita dapat itu dengan iman. Itu di akhirat kena. Bila iman kita tak bawa mati, maka iman kita kepada Allah inilah nang memasukkan kita ke dalam surga, bukan amal saleh. Nah lalu amal saleh ini genang apa? Sagan apa hisab, sagan apa timbangan. Maka ada ditimbang kena, ada dihisab amal kita, ada titian siratal mustaqim. Inilah makna syariat, inilah makna amal perbuatan Anda di dunia. Ketika Anda membuat amal saleh yang lebih banyak, maka kadar amal tadi, pahalanya tadi, balasannya tadi akan Allah nampakkan kita di akhirat. Di mapa Tuhan menampakkan? Nah, daripada amal saleh seorang hamba tadi, lalu Allah beri ganjar, ika masuk ke surga firdaus ko karena amal ikam kayak ini. Ika masuk ke jannah naim ko karena amal ikam kayak ini. Ika masuk ke surga ma'wa ko karena amal ikam kayak ini. Jadi kadar kenikmatan di surga itu diberi Allah lawan hambanya sesuai amal salehnya. Paham kalau kita? Oh, berarti kedua-duanya lah butuh. Iman pertahankan, amal saleh gawe. Jangan bersandar, aku jadi udah ketetapan Tuhan juga surga, biar kada sembahyang hak. Konyol. Nah, kenapa mati konyol? Nyawa kada hendak kebagian yang banyak bagus di akhirat kena dalam surga. Ya kah? Kada sama. Orang nang katuju ba amal saleh di dunia lawan orang nang kada katuju ba amal saleh, katuju ba amal salah. Kada sama kena surganya di akhirat. Itu keadilan Allah. Berarti manfaat kada di kita? Manfaat nih lawan di kita. Kalau manfaat lawan di kita, amal saleh itu kada manfaat lawan Tuhan. Karena Tuhan tuh maha kaya, maha sempurna. Kada bahajat lawan amal saleh kita. Nang bahajat lawan amal saleh itu kita jua. Maka di dunia ini tempat beramal saleh. Amuninya di dunia ini banyak lah waktu-waktu kita gunakan untuk beramal saleh, ini rugi ngarannya. Lah, rugi gunakan waktu nang tasisa ini, umur nang sedikit nih
untuk beramal saleh. Ad-dunya majra'atul akhirat. Dunia ini tempat untuk bertanam. Bertanam nang apa? Bertanam sagan akhirat. Apa nang ikam tanam di dunia, di akhirat kina ikam memutiknya. Di akhirat ikam mutiknya. Namun utamakan ujar guru itulah utamakan nang apa? Utamakan bersedekah. Utamakan wakaf. Coba pikirkan. Nah, orang nang kada sembahyang di dunia ini banyak. Iman kada sembahyang tuh banyak. Orang nang sembahyang banyak juga. Orang nang kada puasa di dunia ini nang beriman banyak. Puasa Ramadan nih, nang kada puasa, nang kada ujur banyak. Orang nang kada bajakat banyak. Orang nang kada bahaji banyak. Orang nang kada baumrah banyak, ya kak? Orang nang kada sembahyang banyak. Nah, apakah setelah seseorang ini mati, setelah inya ini mati, nang inya kada bersembahyangan tadi, nang inya kada berpuasaan tadi, lah, kau lihat lagi sembahyang inya dikubur, atau orang nang sembahyang tadi, orang nang puasa tadi, ada lagi nya sembahyang puasa dikubur. Pikirakan ini nang cerdas nih orang ini, bila mau mikirakan nang kayak ini, pak kada melenyapkan 24 jam itu tanpa sedekah, tanpa amal jariah. Coba dipikirkan. Andai ini ilmi, ini raya ini setiap hari bawakaf, atau raya ini bawakaf ke masjid nih 1 juta, isoknya bawakaf 10.000, isoknya bawakaf 20.000, isoknya bawakaf 50.000, isoknya bawakaf 100.000, isoknya bawakaf kada pernah kada bah amal jariah. Kada pernah inya kada bersedekah. Lalu raya ini mati, ilmi ini mati juga, nang bersedekah kada, bawakaf kada, sembahyang dah kada, raya kada sembahyang juga, ilmi kada sembahyang juga, puasa raya kada juga, ilmi kada puasa juga. Tapi bedanya raya bersedekah, raya bawakaf, ilmi kada, mati kedua-duanya nih. Pahala sedekah, pahala wakaf raya ini mengalir kada ka kuburnya munnya mati. Ngalir kada? Itu cerdas ngarannya manusia. Cerdas. Maka hidup digunakan kecerdasan itu untuk meraih pundi-pundi akhirat nang kada pagat. Kita mun mati kada lagi sembahyang, mun mati kada lagi puasa, ya kah? Tapi orang nang wakaf, orang nang bersedekah, mati ngalir pahalanya, ya kah? Siapa orang sembahyang di sini? Berapa pahala orang sembahyang ini? Diberi juga pahala lawan si raya nang mati tadi. Kenapa? Karena inya bawakaf untuk masjid, inya bawakaf sagan pesan tren. Siapa orang hafal Quran, ngalir juga pahalanya on sidin. Siapa orang jadi orang alim, ngalir juga pahalanya on sidin. Siapa orang nambah ibadah sembahyang di sana, ngalir juga pahalanya on sidin, karena sidin bawakaf. Nyasalnya kita ini kan di dunia dikubur gini nyasalnya. Maka cerdas-cerdas berpikir kita, penyembahyang sudah kada, pemuasa sudah kada, bakhil pulang. Tadua naal ini sama pada kedua kada bersembahyangan. Si A tadi kada sembahyang, si B tadi kada sembahyang, raya kada sembahyang, ilmi kada sembahyang, raya kada puasa, ilmi kada puasa. Tapi bedanya nya bawakaf sebenarnya atau seminggu sekali.
atau sebulan sekali. Matinya ilmin apa? Bujuk talunggut, nah bujuk talunjuk. Kada dapat apa lagi? Sirayanin apa? Ngalir, karena ada wakafnya. Wakafnya tadi digunakan orang untuk beribadah, untuk beramal saleh. Ngalir kada? Ini yang disebut Nabi, idza mata ibnu Adam in qata amalu illa min salasah. Sadaqatin jariyatin au ilmun yantafi'u bi aw waladin saleh yad'una lah. Pertama sedekah jariyah. Jeli-jeli melihat sedekah jariyah itu apa? Masjid, sekolahan, madrasah, pesantren, tempat-tempat sosial. Nah, atau biayai orang sekolah nuntut ilmu nang fardu ain nang 3 nih. Nah, matinya harau nang inya biayai ini jadi orang saleh. Siapa amal salehnya tuh ngalir lawan dinya, karena asbab inya orang tuh jadi saleh. Amun sabatasna disuap aja dimakan, tukarakan ke motor, tukarakan kendaraan, mulahkan ke rumah, tukarakan ke tanah, mati nyawa kada ngalir. Ngetakan di sini nah, guru babander dibagi orang harta ikam itu jadi warisan. Ya kah? Iyalah. Kita bisi kabun 10 hektar. Bisi sawit 5 hektar, gatah 5 hektar, buah naga 7 hektar. Napa lagi? Buah kastila 2 hektar. Kabun apa lagi? Kabun apa? Kabun pisang 9 hektar. Nah, kolam iwak 7 burungan. Kolam apa lagi? Kolam naga aja. Kolam apa lagi? Tambat ya sita. Tambang baisi sekian-sekian. Mati kam. Mati kam, dibagi orang harta ikam, diwaris orang. Warisakan itu siapa? Bini. Warisakan itu siapa? Laki. Bertinggal emas 7 kilo bini nih. Mati seorang 3 harinya bini pulang, nyawam nyanyak dalam kubur. Emas 7 kilo kada hendak diwaka-wakapakan sekikit kagak ke masjid nih kah? Ke sekolahan kah? Ke pesantren kah? Dadak. Penting munda binya munda mati, anak munda kada susah. Ujar siapa? Tidak ada sejarah orang nang dapat warisan tuh jadi sugih salawasan dada. Harta warisan kada mau menyugihi, pertama kada banyak. Jangan jadi dibagi banyak maulah. Lah. Jarang-jarang nang awet tuh apa usaha sendiri juga. Ya, udah tahu pajang dibagi aja kena jadi waris nih syukur-syukur nang diwarisakan ini digunakannya untuk ibadah, ngalir juga kebaikannya sampai asbab nita. Tapi lain lawan orang nang sudah lagi hidup nah. Unda nak bulah masjid tuh nang apa-apa nang kadadanya unda cukupi. Unda ulah. Mana-mana ada tempat amal jariah, tempat-tempat sedekah, udah nah. Makanya sedekah tatba'u maitatatsu. Sedekah itu menolak seseorang mati dalam keadaan yang buruk. Maksud buruk itu apa? Suul khatimah. Supaya mati terbawa iman. Bersedekah sebenarnya andai mati juga matinya nah dalam keadaan nang baik. Kadang nang mati sakit, tapi mati nang baik. Nah ini cerdas ngarannya kita. Nah, jadi ada keistimewaan kelebihannya. Nah, makanya guru kada berpahala. Waktunya bersedekah. Nyati kada sembahyang bersedekahnya waktu itu ada pahala. Tapi kalau sedekahnya digunakan untuk kebaikan itu pahala tersendiri. Paham ya kalau kita? Paham lah. Ini orang bersedekah jariah bawa ke masjid. Kada sembahyang jadinya kada berpahala. Waktunya tuntunannya kada berpahala. Tapi bukan berarti memutus jariah inya. Paham lah. Udah jangan panjang kada juga. Ada ini baru salah menjelaskan juga.
Bapak aja memberi, bapak bersedekah mengadu pahala juga. Awak akhirnya bertambah. Udah kuler beribadah, pamalar pulangnya, kada peduli dengan tempat ibadah, tempat amal jariah. Padahal harus dibedakan. Di waktu ketika ia melakukan itu, menghilangkan kewajiban ketaatannya kepada Allah, nah maka waktu itu ia kada diberi nilai. Tetapi ketika inya sudah kada ada lagi, maka tadi mengalir pahalanya sampai inya mati. Sekarang orang mati itu kalau sembahyang lagi, puasa lagi, ya kah? Nah ini cerdas juga harus berpikir. Tampulu hidup, anak Mbak Amal itu boleh hidup, udah mati nyasa. Nyaman dan angka ini kita. Nah, ilmunya dituntut, amalnya digawe. Kemudian dan wajib juga atasmu. Nah apa? Untuk mempelajari ilmu yang membersihkan hati dan mensuciakan daripada akhlak-akhlak tercela. Kayak apa? Hati ini supaya jangan sombong. Dimapa hati ini supaya jangan riya. Dimapa hati ini supaya jangan hasad, dengki. Dimapa hati ini supaya jangan bersifat rakus. Dimapa hati ini nang kada penyakit hati. Kan banyak penyakit hati nih. Nah belajar ilmu supaya jangan dihinggapi penyakit hati ini nih, supaya kau menghindari. Ini wajib juga belajar ilmu nang ini. Hadis salah satu fardu ainin fa'arifan wa'mal biha tahsul najatan wa'tila. 3 ilmu itu adalah fardu ain, maka kenalilah dan pelajarilah ketiga ilmu itu dan amalkanlah dia. Niscaya engkau menghasilkan keselamatan dan ketinggian. Jadi mun hendak tinggi derajat, amalkan nang 3 ilmu ini, pelajari, amalkan. Yalah, pelajari, amalkan. Penjelasan, yakni bahwasanya ilmu nang 3 ini, ilmu nang mensahkan ibadah, ilmu nang mensahkan akidah, dan ilmu nang membersihkan hati. Minum dulu. Ya Allah, sallallahu Muhammad. Ada rambutannya. Pacah liurnya, maka di atas rambutannya nih, nyaman saya makan wadah lawan rambutan tuh nih. Makannya rambutannya. Kulir makan budem kantong. Sasa andak bisa salah kopiah kah? Ya lah. Kalau bersamut nih, makan kira ya, wadahnya anunya dimakan belakang tuh, makannya dulu. Ini sudah habis, kita lanjutkan. Nah yang belum habis kan dulu, terganggu biasanya pendengaran. Ambil maunya wadah dah. Jadi wadahnya nyaman nih bang, wadahnya apa ngarannya nih, wadah apa ngarannya ya, bingkaan. Ada bingka anu sapa nih, bingka kantang sama katapai kah, bingka hijau tuh penting aja ya, ada hijau. Nah dimakan berberkat ini lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk kita lanjutkan pulang. Jadi ujar Sidin bahwasanya ilmu nang 3 ini adalah ilmu nang mensahkan ibadah, ilmu nang mensahkan akidah, ilmu nang membersihkan hati, adalah fardu ain. Maka wajib atas setiap orang
untuk mempelajarinya, dan tidak dibolehkan bagi siapapun untuk tidak mengetahuinya. Kada boleh kita ini kada tahu ilmu nang ini. Nah, dan inilah ilmu-ilmu syariat nang memberi manfaat, dan beramallah dengannya, karena sesungguhnya tidak ada jalan selamat bagi orang yang mengetahuinya kecuali apabila dia mengamalkan ilmunya. Dan juga tidak, nah maka mun inya kada nih, jika inya kada mengamalkan ilmu ini, maka dia termasuk orang yang binasa. Jadi ilmu nang tiga ini menuntutnya fardu ain, kemudian diamalkan pula. Nah, kenapa yo ada kan sebuah ungkapan, al ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin. Ilmu nang kada diamalkan itu nang kaya pohon kada berbuah, ada manfaat. Amun nang kaya ini kan kadang-kadang tuh berpikir tak bagus sedikit ya, pohonnya ada juga itu jauh pakasak ngarannya. Nah, pada usaha 4 pandiran nang kaya ini. Nah, kayak ini aja supaya kita tuh tahu diri. Ilmu itu sifat Allah. Tahu lah. Ilmu itu sifat Allah. Coba kita belajar sifat 20. Wujud, kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, sifat Allah kah ilmu ini lain kah? Sifat Allah. Ibadah ini adalah sifat hamba. Kalau orang tuh kada beribadah, lain hamba ngarannya. Nak jadi Tuhan kah? Paham lah? Ilmu itu sifat Allah. Ibadah itu sifat hamba. Jadi ilmu itu mesti diamalkan supaya nyata sifat hamba. Amal ilmu itu adalah ibadah. Bila orang beribadah tuh mengaku hamba ngarannya. Bila inya kada mau beribadah, mengaku apa? Karena ilmu itu sifat Allah. Nah, disinilah kenapa ilmu sabuko itu luput. Sudah kenal jalan Tuhan, kada perlu lagi ibadah. Ini kada tahu di Tuhan ngarannya, kada tahu di diriku ni hamba. Allah tu Tuhanku. Aku kenal lawan Tuhan ni supaya aku mengabdi lawan Tuhan. Iya kah? Nah, makanya luput nang sabuko nito. Imbah kenal Tuhan, kada ada lagi ibadah. Berarti ini hamba kada tahu di Tuhan. Mun hamba tahu di Tuhan, ya beribadah. Karena sifat hamba itu adalah ibadah. Sifat Tuhan ilmu itu sifat Tuhan, amal ibadah itu sifat hamba. Jadi tahu kita ni hamba ke Tuhan kah? Kalau kita mengaku hamba, beribadah. Lalu hamba ni dua, ada hamba nafsu, ada hamba Allah, ada hamba setan, ada hamba Tuhan. Ketika manusia kada mau taat kepada Allah, ini hamba apa ngarannya? Hamba setan. Ketika nya beribadah lawan Allah, ini ngarannya hamba Allah. Ketika inya menuruti keinginannya, itu ngarannya hamba nafsu. Ketika inya menuruti apa yang diperintah Tuhan, itu ngarannya hamba Tuhan. Pinanduin gitu. Kita punya pinandu, aku nih hamba, maka tugasku nih ibadah.
Beribadah kita nih kada kawa mun kada ditulungi sidin nyata akan pulang sifat kudrat iradat sidin lawan kita. Jadi kita kau beribadah dikuasakan sidin, kita kau beribadah dikawakan sidin, kita ada keinginan baik dihandakakan sidin, kita mengetahui amal kebaikan ditawakan sidin, karena tahu itu sifat sidin. Kita ini apa? Hamba ini beramal ibadah. Nang sederhana pulang pemahamannya, orang tuh jadi hamba, seorang tuh jadi budak. Tahu li budak? Budak tuh mulai kepala ke batis milik tuannya. Si budak ini pekerjaannya adalah begawi ya. Hasil dari gawiannya itu diserahkan lawan tuannya. Cuma budak ini disediakan tempat tinggal, ada rumah, diberi pakaian untuk menutup auratnya, diberi makanan minuman untuk terjaga kesehatannya. Tapi untuk berupah kadada, semuanya segantuannya aja. Tuh budak, tuh hamba Tuhan. Ada kita nih hamba Tuhan. Amun kita nih hamba Tuhan, taat lawan Tuhan, minta tolong lawan Tuhan, bertaat lawan sidin. Bukan berarti mun sudah kenal Tuhan ampih beribadah. Orang yang makin kenal Tuhan itu makin kuat ibadahnya, karena tahu diri ini hamba. Kalau nih diri hamba, gawiannya nang apa hamba nih? Mangabdi, gawiannya ibadah. Makanya ibadi itu hambako, ibadah itu gawian hambako. Dimapa ibadah supaya sah? Ibadah supaya sah apa tadi? Ilmu syara, ilmu fikih belajar. Ibadah dua, ada ibadah zahir, ada ibadah batin, ada ibadah jasad, ada ibadah hati, ada ibadah rasa, ada ibadah napas. Jadi pinando bilainya marasa beribadah hamba toh, bilainya kada beribadah ngapa ngarannya? Pinando kalau sudah aku nih hamba, ngaran hamba, gawian hamba baibadah, gawian hamba beramal saleh, beribadah. Nah, ketika orang mengetahui tapi kada mengamalkan dengan ibadah, kada mewujudkan dengan ibadah, itu kada manfaat. Tetapi orang nang mengetahui itu lebih baik daripada orang nang kada tahu. Ya kah? Orang nang tahu nih tak lebih baik daripada orang nang kada tahu. Jadi kalau bagusan orang nang tahu dengan nang kada tahu, ya bagus nang tahu juga. Nah, artinya karena inya tahu lah, ya suatu saat lah inya akan melakukan apa nang inya ketahui tadi, karena inya tahu. Di mapa hendak tahu baru belajar, kan gitu pulang rumusnya. Kita ini anak tahu kebaikan, nah di mapa anak melakukan kebaikan, kada tahu di kebaikan. Maka untuk mengetahui kebaikan itu belajar. Nah, untuk belajar itu butuh sarana, butuh tempat, butuh waktu. Nah, belajar itu butuh tempat, butuh sarana, butuh waktu. Maka dingaranilah nang belajar itu ngarannya murid, nang mengajar ngarannya guru. Murid lawan guru ngarannya kan murid. Murid itu nang manuntut, murid itu nang dihandaki, nang dihandaki itu murid. Lalu murid lawan guru itu saburid. Tahu deh saburid? Kalau gurunya duduk, muridnya duduk juga di majelis itu, tuh ngarannya murid. Jadi belajar ilmu itu berguru.
itulah nangaran murid. Kalau belajar ilmu dunia biar kada beguru kada apa-apa, ilmu berdagang kada beguru kada apa-apa, ilmu menghitung duit kada beguru kada apa-apa, bisa seorang aja. Ada yang kada bisa menghitung duit me? Hah? Ada. Ilmu menyamprot bane, ilmu menyamprot lombok, ilmu menyamprot macam-macam, ilmu pertanian kada beguru kada apa-apa. Tapi kalau ilmu nang 3 ini wajib berguru. Kenapa wajib berguru? Karena dengan belajar itulah dapat berkat. Nah, belajar ini dapat berkat. Nah, jadi berkat itu ujar ulama didapatkan dengan khidmah. Ya khidmah lawan guru lah dapat berkat ilmu. Nah, tapi manfaat itu akan dapat dengan adab. Nah, adab. Jadi ilmu itu manfaat karena ada adab. Kalau kada ada adab, ilmu itu kada manfaat. Makanya al-adabu fauqal ilm. Adab itu di atas ilmu. Biar berilmu mun kada beadab, kada apa-apa. Nol. Nah, hendak berberkat ilmu berkhidmah lawan yang mengajarkan ilmu. Jadi ada ngarannya man lam yaskurin nas lam yaskurillah ya Nabi. Siapa kada bersyukur lawan gurunya maka sama kada bersyukur lawan rasulnya. Siapa kada bersyukur lawan rasulnya sama kada bersyukur lawan Allah Ta'ala. Enggak aja bersyukur lawan Nabi aja, bersyukur lawan Rasul aja. Datang di mana ikam kenal Nabi mun kada guru ikam melajari. Nah dah. Ya kah? Nah jadi guru sidin tuh belajar lawan guru. Sidin belajar guru, guru tuh belajar gurunya, gurunya belajar gurunya, gurunya belajar gurunya. Tuh ngarannya besanad. Nah, ilmu nang beisnad, ilmu nang besanad. Maka al-isnadu minad din. Sanad ilmu itu bagian daripada agama. Jadi kada kawa orang belajar agama itu belajarnya kada basanad, kada beguru. Jadi guru ini adalah laksana palita hakun aja sidin. Hangit sidin laksana payung akun aja sidin panas kahujanan lah kada apa-apa nam penting kurang kada kahujanan nya mayumi lah mayumi maajari itu nah jadi ilmu nang 3 ini jangan kada dipelajari. Hukumnya fardu ain dan tidak dibolehkan bagi siapapun untuk kada mengetahuinya. Dan inilah ilmu-ilmu syariat nang memberi manfaat dan beramallah dengannya, karena sesungguhnya tidak ada jalan selamat bagi orang yang mengetahuinya kecuali apabila mengamalkan ilmunya, dan jika tidak maka dia termasuk orang-orang nang binasa. Berkata Ibnu Ruslan rahimahullah, fa'mal walau bil usri kaz zakat takhruj binuril ilmi min zulma fa'alimun bi ilmihi lam ya'mal mu'azzabun min qabli abidil wasan. Menurut perkataan Imam Syekh Ibnu Ruslan, ujar sidin, fa'mal walau bil usri kaz zakat, amalkanlah ilmu nang walaupun hanya 1/10-nya seperti zakat. Ilmu itu walaupun 1/10-nya aja diamalkan, kayak orang berzakat. Nah, 1/10 artinya 100 1/10-nya berapa? Berarti 90 lah. 1/10-nya aja. Nya bisa ilmu 110 dan diamalkan. Nah, kayak itu jadi fa'mal walau bi usri kaz zakat.
Amalkan ilmu pengetahuan itu walaupun 1/10-nya aja. Kada kawa aja amalkan pada taat 1/10-nya barang. Nah, kenapa? Takhruj binuril ilmi min zulmat. Karena ujar sidin niscaya takhruj binuril ilmi, engkau akan terkeluar dari kegelapan dengan cahaya ilmu itu. Lah, nah, minaz zulumat deh. Ikam keluar, ikam nih tak keluar dari kegelapan dengan cahaya ilmu itu. Fa'alimun bi ilmi. Nah, adapun seorang nang alim yang bi ilmi nih lam ya'mal, orang nang alim yang dengan ilmunya, dengan alimnya tadi mengetahuinya, inya kada ma'amalakannya, ini kena mu'azzabun min qabli abidil wasan. Dia akan disiksa sebelum penyembah berhala. 10%-nya kan ada ma'amalakan. Ini misalnya 10 besi pengetahuan, sebuting barang diamalkan. Ini misalnya malam ini kita dapat pengetahuan 110 barang supaya selamat. Nah, jadi ilmu pengetahuan itu nang didapat diamalkan, walaupun kada sekawas sabarataan 1/10-nya barang supaya bersih tadi. Kayak zakat telah mun 1/10-nya bersih jatuh lah dan minta anuannya. Maka jika engkau telah mempelajari dan mengamalkan dengannya, niscaya engkau akan menghasilkan keselamatan di negeri akhirat dan mendapat ketinggian di dunia dan akhirat. Firman Allah Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman dari kalian, dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan itu akan beberapa derajat. Berkata para ahli tafsir, yakni Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman dari kalian 1 derajat, dan orang-orang yang diberikan ilmu itu beberapa derajat yang banyak. Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan sedikit pengajian kita malam ini mengenai tentang kewajiban kita belajar 3 ilmu. Yang pertama adalah ilmu tauhid, yang kedua adalah ilmu fikih, yang ketiga adalah ilmu tasawuf, ilmu hati. Semoga Allah anugerahkan ilmu yang manfaat dalam kita barataan. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengistiqamahkan kita di dalam taat ibadah kepadanya. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamah kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf lahir batin dunia akhirat. Usikum nafsi bi taqwallah. Subhanakallah bihamdika wa asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya